Az v ime Otca i Sina i Svetago Duha. Az opat držiha, pisah se o ledine, južeda Zvanimir, kralj hrvatski v dni svoje v Svetuju Luciju. I svedomí, župan Desinira Krbave, Mratin v lice, Pribineža poslal vinodole, jako v otoce. Da iže to poreče, kloni Bog i 12 apostola i 4 evanjelisti i svetaja Lucija. Amen. Da iže zde živet, moli za nje Boga. Az opat dobrovit, zdah crekav siju i svojeju bratiju z devetiju, v dni kneza Kosmata obladajuća go svu krajinu, i bješe v ti dni Nikula v otočci sa Svetuju Luciju v jedinu.